Ayo. I like your shirt. I like your shirt. I want me, mommy. What? Gera. Quem é essa moça aqui? A mamãe. Quem é essa moça no vídeo? Quem é ela? Não. Quem é essa moça? Stop. What is your name? Isa. Your name is Isa? How old are you? How old are you, Isa? Two. Good job, meu amor. you're funny. Oh. Opa. No fancy. You're a big girl. No fancy. Yeah. Oh. Your hair. I got it. Say bye-bye, video. No, monkey. Bye-bye, video. No. Oh. No, no. More? You want more? Oh. Opa! I'll get that for you. Don't worry.